Selamat siang guys. Ini lagi pengerjaan buat apa kawan? Buat apa? Buat apa kawan? Buat bakso. Nah, buat bakso katanya guys. Sini bersama-sama melihat tukangnya guys ini guys. Tukangnya di atas guys. Semangat Pak ya. Tukang Pak itu. Semangat itu guys. Ini masih bersama Mas Rashid guys, Mbak Nia dan Mbak Afi guys. Belajar Mas teknik Indra persipilan, guys. dan Mas Yoga guys. Tukang Pak itu, guys. Ini bapaknya guys. Lah ini guys. Itu guys. Itu di Graci guys. Nah itu di atas itu. Naik guys. Yang satu nggak kelihatan guys ini guys. Tadinya nangis guys. Entah kenapa ya guys. Ini guys orangnya guys. Pak Nuril? Tuh guys. Nggak mau guys. Pak Nuril? Nah ini guys. Itu guys dia guys. Nah guys. nggak mau guys. Malu katanya guys. Kami lagi ngecat guys, ngecat kandang bersama kawan-kawan guys nih guys. Banyak guys. Dan ayamnya nunggu 1 minggu lagi guys katanya guys. Tetap berjuang kawan ya. Semangat. Ini guys. Ini wajah-wajah kelaparan guys. Tuh guys. Sudah mau semaput guys. Ini guys. Ini kurang semangat guys, nyaputnya guys. Mungkin belum makan juga guys. Dan ini kedatangan baru guys, ini guys. Yang kemarin nggak ikut guys, ini guys. Ini. Namanya Mas Indra guys. Baru ini. Artis guys. Dan ini Mas Rashid guys. Mas Rashid. Oke, siap. Wah, Mas Rashid masih semangat guys. Dan bersama dengan Pak Sudi nih. Pak Sudi. Semangat. Nah, itulah Pak Sudi guys. Ini bersama-sama guys. Yang dua ada di belakang guys. Lagi apa? Kora-kora guys. Lagi kora-kora guys. Ini yang dua guys. Lagi cuci-cuci guys. Ini guys bersama Mbak Nia guys. Mbak Nia dan ini Mbak Nuril guys. Mana guys? Duh. Oh ini guys. Mbak Nuril? Ada dong. Oh enggak mau guys. Itu guys orangnya guys. Lagi cuci-cuci guys. Semangat ya. Kang, sudah selesai semuanya guys. Apa sih? Ini dulu. Disita katanya jam 1. Wah, masih nunggu ini guys. Ini guys, kawan-kawan pada sudah kepanasan guys. Sebentar lagi mau pulang guys. Masih semangat kawan? Semangat ya? Semangat. Ini sudah Ya sudah apa? Sudah tegar guys, sudah makan. Ini tadi. habis Ini merah guys, susu. belakang ini. Merah susu. Oh ya ini susunya guys. Kalau mau diminum silahkan. Atau dan. Dan ini guys, ini sibuk sendiri dulu guys. Ini guys. Dan nah ini guys, ngomong apa ya? Sudah dulu guys ya. Selamat siang. Assalamualaikum.